nango. Rungjak mamano thwidi ano. Iko thwi rogo najak. Nini sajlano thwikha hinwi saklai rikha. Abagwi chwngbo joto news channel rogo nugwi mankha, nini sajlano thwikha hinwi awai khlaijak. Nwng tamni bagwi sak baithang nini sajlano thwikha hinwi awai khlaikha? Ani chwraino ang thwikha hinwi sama karon khe doctor already sajak bo operation khai phano bo banchiya tei mokol rogo kuliya nukliya hinwi. Hwnkhe bo hama chwnai miya pura thwk thwk se abono thwikhano hinwi ang bwkha uansuk ang thwikhano hinwi ang no awai khai media rokni kunu dus kwrwi ang no thwikhano bo abo kunu kobai se banchi tongo bo tabuk je hama kwi tongkhaino thwikha abono ri rwkhaino kwthwino already no doctor simi saya kota. Bayapsong chwng kwbangma channel o nukha na Thaniel Debbarma thwikha, thwikha, thwikha hinwi. Phiyaba Thaniel Debbarma langma choya kho. O, chwng bini bumani baithang bumani khuktwi chwng tini haino hai khanai mankha. Tamo khe buma bujidi. Bohogo 9 mas 9 din toniwi achai rinai buma. Baithangni bwsla no langma simi thuk thuk nukha hinkhe sababik o buma uansuknaino je ani bwsa thwikha hinwi. Oboni bagwi buma uansukha bini bwsla thwikha hinwi, ri, bini ri chum tongma rok bebakno burung khai paibaikha hinwi. Tamo kha khamya wngnai bini buma. Bo chini buma bupha naidi chwng kisa kulum kakha hinkhe se, chwng kisa kulum kakha hinkhe se chini buma bupha mai chaya. Chini bagwi bwswk tension wngwi thang. O jorao o buma lengwi tongkha na lengwi. Bini bwsa kwthang da kwthwi da bo se siliya na. Omswk khe bujakjak, omswk khai bed o mokhorjak. O buma tamo wngkha na uansuk naidi. Tini o buma thwikha hinwi samani baino kwbangma news channel ang baithang bo thwikha hinwi no video samkha. Chwng abono pray khainai Thaniel Debbarma bo dakti dakti sak hamwi bachathung. Je bwrwi sawi tongnai, ang siya sabo bo tamo khlai, je bono siniya, phone number kha bini thani tongo, je sawi tongmani, je sawi tongmani. Thaniel Debbarma jodi kaham khai kok sawi mankha hinkhe, obo bebak, bebak no dudh ka dudh pani ke pani wngnai. Sabo borokno bunai, sida sini na siniya bebak khula melang bainai. Chwng obono pray khainai je Thaniel Debbarma sak hamwi bachathung, mungsa accident ta wngthung, abono chwng jani jani mani mani chwng pray khainai hai se. Bwsa tamno hin jani jani ma no sungwi naidi, bwsa tamno hin ma hinwi. O ma ni khuktwi tamo kok okhor khanai naidi. Bobono hin bwsa. Tini baithang chayawi bwsano charinai, obono hino ma. Bwsa kisa kwlaikha hinkhe, dukhu mankha hinkhe, bwsano nugwi mokolni muktwi yornai, obo wngkha ma. Obono hino ma. Bwsani sutwi o hopung thungnai, obono hino ma. O buma tamo wngkha na bini bwslano, haikhe je bujakjak, romnani jaga kwrwikha, phikung phatijak, omswkha kotor kotor khe phulijak, kok sawi maya langma simi pho pho wng tongnai bwsano nugwi. Bo thwikha no hin chongnai sababik. Bo kobor chajak, o jora kobor. Bini bwsa kwthang da kwthwi da bo siliya hai se kobor chajak. Kobor chajak. Tabuk bo jora tongkhu je bunai rok okhor di gosi di chwngno bo hwnwi yakha norokni bagwi kotor majra wngnai hai se kotor majra. Kotor majra. Norok to phai sapai phano yoglak, phai sapaiya phano norok yoglak, jesuk kona phano kharde norok yoglak hai se. Norok yoglak. Bwrwi chalak sai tongthung, bini yongsong buya hin sai tongthung, ang siniya hin sai tongthung, bebak manjak mainai hai se. Bebak manjak mainai, jora tongsani okhor di, sak sak phai gosi di, chwngno bukha, yak laikha, police ni thani phai surrender khai phaidi hai se. Sak sak no police ni thani bedok jak phaidi. Tabuk bo jora tongkho. Tabuk bo jora tongkho. Are bumani phano kaisa line tongo bole na. Kok thaisa thainwi sawi thapra phungnwi phungtham omo kaisa line tongo ha. Abo omsuk khe bumani abo ki borokno bumani da wngkha omo ha? Borokno bumani da wngkha. Borokni bwkha gwnang borok da wngkha na bunai rok. Borokni bwkha gwnang borok da. Omorok borokni bwkha gwnang borok ya hai se. O bwkha kwrwini bagwino hai khe bui mano ta. Kaisa borokno twi khe bunani jesuk joli tong phano. Obo Tiprasarokni saka o amsuk jolimani tongo. Ha? Nijini dophano siniliya, nijini borokno siniliya. Thu thwino tha thangno obo siliya. Ang ma khe bukhe bahai wngno obo uansukliya, amsukha borokno bui mano. Omo bwtwi bukha wngkha na. Ha? Ang khe jesuk joli phan se bui mangla hai khe hai se. Nijini borok hwnkhe hwnkhe. Bahai khe bunani hino, bahai khe bunani. Nijini bukung bara. Bo aswk kotor bul bo khai ko bwle aro. Tamo bul khaikha ba aswk kotor. Ang thangnai video o sakha na sompoti nosto khaikha na bini bwsano nosto khaikha. Tamo khlaikha ba bo. Je bono otwi khe buna nangkha. Abo hai to mungsa khlaiya ko bo to. Tini borokni bwkha kwrwi wngwi se obo hai khe bui mano. Hingkhe abono omorokno manjak phano ta phiyok tong hai se. Ta phiyok tong oboni saja busu majra kotor tong, o majra borokno ma rinai hai se. Hingkhe tei bisi kok saliya baipsong, chwng bini bagwi pray khainai. Bo dakti dakti hambai bacha tong. Aswkno ang tei bisi kok saliya, hambai norok.